Mĕt wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră tơlơi mơthưr kơ grăp hrơi mông, grăp hrơi blĕ kơ ană ƀôn sang Dêga tơdŭ čang rơmang tơčŏk hia, tơ rŭng răng amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông, tơ ngă hlŭn kơ Yuan. Anŭn mĕt wa ah, gơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi, mơ̆ng anai lĕ thŭn phang phrâo laih. Anai lĕ jing lơ 3 blan 1 thŭn 2026 anai. Anŭn yơh gơmơi hmâo mă bruă hơdră kơ tơlơi răm čah đĭ, kơ tơlơi mơthưr, kiăng mă bruă djru kơ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ biă mă ƀu djơ̆ sui phrâo anai ôh, sui laih. Yua hơget lĕ arăng tui hrơi tai mông, yua tơbiă mơ̆ng ayŏng adơi ta pô, ƀôn sang ta pô ka ƀu hmâo tơlơi sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă ôh. Đa hơklah lĕ kiăng mă bruă kơ Yuan, đa hơklah lĕ kiăng ngă bruă kual hơjăn, đa hơklah lĕ kiăng yua tơlơi đaŏ. Yua anŭn abih bang sa boh lŏn čar hmâo klâo črăn bit bruă. Hiư̆m pă arăng kiăng dưm brơi kơ ñu. Đa lu mơnuih lĕ ruă rơwe đa kiăng tơlơi đaŏ đôč, ƀu thâo kiăng kơ bruă kơđi čar ôh. Đa tui duah tơlơi đaŏ. Đa hiư̆m pă nao hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih, hăng tơlơi lŏn ala. Anŭn gơmơi kiăng pơblang brơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh, kiăng tơ gơmơi ƀuh, gơmơi thâo, gơmơi lăng. Pơ kơ tơlơi đaŏ, ñu hmâo ruah mơnuih ôh ayŏng ƀôn sang ah, kâo pơblang tơlơi đaŏ, pơdah brơi tơlơi đaŏ. Abih bang mơnuih đaŏ, kiăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr, kiăng mơ̆ tơlơi mơtlaih. Tơlơi đaŏ. Anŭn tơlơi đaŏ hơnai ih ƀuh laih, Yuan. Ñu brơi rĭm tring, rĭm plơi hmâo sang jơnum. Samơ̆ čăm sang jơnum anŭn lĕ, hiư̆m pă? Kơbiă kơ ñu git gai. Ƀu hmâo ană ƀôn sang git gai ôh. Ƀơi anŭn ană ƀôn sang ta čơdŭ čruk jơlan. Anŭn tơlơi đaŏ lĕ, tơdah tơlơi đaŏ arăng pơtrŭn pơ kơ ta, ta ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Yua hơget lĕ arăng pơtrŭn pơ ta, ta ƀu hmâo tơlơi pơklaih. Ta đaŏ tui kơ arăng đôč, ta pô ƀu thâo kiăng ôh ta. Jing kiăng arăng kiăng đôč. Yua dah tơlơi đaŏ lĕ, ih đaŏ ih pô, pơklaih ih pô. Ƀu hmâo pô lĕ đaŏ lĕ pơklaih brơi kơ ih, ƀu hmâo. Anŭn lu wơ̆t gơmơi rơtlê hăng tơlơi mơruă rơwe anŭn lĕ, tơpul tơlơi ƀơ̆ng huă anŭn mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Pô ƀai huă, pô ƀai pô anŭn ñu mơ̆n trơi. Pô ƀai ñu mơñum, pô anŭn ñu krăn ia. Tui anŭn. Tui kơ ană ƀôn sang Dêga ta hơnai, ƀuh ta tŭ hmâo tơlơi đaŏ ta kiăng ta ƀu thâo kơnăl bruă kơđi čar, tơlơi đaŏ đôč ƀu ta. Anăm thâo bruă pơkŏn ta. Pơ tơdah tơlơi đaŏ, ta hăng Ơi Adai bơngăt ta pô. Pơ tơdah hơdip lŏn ala ta dŏ hơdip kơ ta kiăng, yua dah ta hơdip lŏn ala anŭn ta hmâo ta kiăng hmâo asơi huă anai, hmâo ñăm ƀơ̆ng anai, hmâo sang dŏ, ta hơdip lŏn ala anai. Anŭn kah ta hmâo tơlơi kơjăp, hmâo tơlơi đaŏ yơh. Ta kơjăp yơh, ta hăng tơlơi đaŏ. Anŭn mĕt wa. Pơ đa, hiư̆m pă? Tơlơi đaŏ anŭn pơjưh laih, ruai tal dua dơ̆ng. Kơ bruă ñu yua kơ tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Gêh gal tơlơi phiăn mơnuih lĕ, kơ ñu nao pơkah ñu mơnuih ôh, ñu nao hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Mơ̆ tŭ ñu Yuan tŭ, Jrai tŭ, Bahnar tŭ, Prăng Mi tŭ, Prăng tŭ, Luk Pŏk. Kiăng hmâo tơlơi tơm đơr, ƀu hmâo pơkah djuai ôh. Anŭn tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih Yuan pia nhân quyền anŭn. Laih dơ̆ng, pơ bruă kơ ta sa črăn dơ̆ng hiư̆m pă, sa črăn ta ră anai lĕ ta kiăng kual hơjăn. Lŏn ala ta pô hmâo laih. Ră anai ta tui duah sem, ta kiăng gum gôp arăng pơkra, ta plah kơđi ta hăng Yuan. Yuan pơ̆ng lŏn ala kơ ñu pô, ta pơ̆ng ta pô. Anŭn kah ñu djơ̆ jing ƀôn sang. Anŭn hơpŭ lŏn čar ta pơngư ta đôč hmâo klâo črăn. Hiư̆m pă ta kiăng dưm lĕ. Nao kơ nhân quyền, nhân quyền lĕ ñu mơ̆ djơ̆. Nao kơ tôn giáo, tôn giáo lĕ ñu mơ̆ djơ̆. Nao kơ tơlơi ly khai, ly khai ñu mơ̆ djơ̆. Anŭn arăng dŏ dưm tiăp hơdră mă bruă ră anai lĕ ta kiăng kơ tơlơi kah phung. Ta tŭm bit kual hơjăn pô. Ta kual sang Yuan ih thâo, Yuan ih thâo, đih Yuan thâo. Sang Yuan ñu pha ria sang Jrai ta. Yua anŭn tơlơi hơdip lŏn ala anai, Ơi Adai hmâo rơh pơjing laih, tơdah ta thâo mĕt wa. Yua hơget Ơi Adai rơh pơjing čim kô̆ hăng čim čŭ, čim mriah hăng čim mơdah. Ih lăng yơh. Čim kô̆ ñu thâo bit mơ̆ ñu hăng čim čŭ. Čim čŭ tơpul kơ čim čŭ gơ̆. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng čim kô̆ ñu tơpul čim kô̆ gơ̆ yơh ƀôn sang. Arăng ruăt anŭn. Pơ kơ ană mơnuih ƀu hmâo pha ria mơ̆n. Yua anŭn mă mơ̆ng rơnŭk đưm truh ră anai brơi ta thâo pơñen, đa lĕ ƀuh, ta hơnai hiư̆m pă lĕ. Tui Mi, hơdip Mi mơ̆ Prăng, hơdip Prăng. Ih ƀuh yơh tơlơi hơdip mơnuih ta pha ria mơ̆n. Kah ƀu lĕ kơnuih, hăng tơlơi klĭ kliăng ta. Ih ƀuh mơnuih klĭ kliăng. Đa čŭ, đa kô̆ anai yơh. Mơnuih ta. Laih dơ̆ng kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơsĕ mơ̆n mơnuih. Mơnuih soh tơlơi samơ̆ tơlơi ƀơ̆ng huă ñu phara. Tui kơ čar Đức ih ƀuh mơ̆. Ñu hmâo ngă pơdai sa ƀơ̆ng hơbơi đôč. Tơlơi phiăn kơ ñu. Čar Mi lăm mơsĕ mơ̆n sa ƀơ̆ng ƀañ đôč. Ƀañ tơpŭng đôč. Ih ƀuh ñu phara. Bơ ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆. Ta ƀơ̆ng tơ anŭn mơ̆. Ta ƀu djơ̆. Ta ƀơ̆ng tơ anŭn, ta ƀơ̆ng ngui kơ đôč, ƀu djơ̆ ƀơ̆ng kiăng kơ trơi thâo hmâo pran jua. Samơ̆ ñu ƀơ̆ng lĕ hmâo pran jua kơ ñu. Bơ anŭn anai ră anai ta tui duah tui sem ta anai ta mă kiăng mă bruă ta anai ta arăng tŭ dlăng ta lĕ arăng kiăng ta. Wơ̆t hĭ sa. Brơi thâo krăn tơlơi đaŏ hiư̆m ñu. Kơ tơlơi phiăn mơnuih hiư̆m ñu. Tơlơi kah phung, tơlơi kah kơ tơlơi lŏn čar hiư̆m ñu. Anŭn ană ƀôn sang Đêga ta anai ta kiăng tlah kơ ƀôn sang kơ pô. Pô tlah kơđi arăng dŏ dlăng, arăng dŏ kơsem biă dah mĭt wa. Kơ bruă lŏn čar anai. Arăng hmâo dŏ dlăng ta dŏ čô. Mrô sa arăng dŏ lĕ. Tơlơi tlah, tơlơi tui kơ yua anŭn pơ̆ng ta, ƀu djơ̆ yua kơ arăng ôh. Arăng lĕ kơnơ̆ng arăng anŭn tlah kơđi đôč tơpul ta hmâo bruă sang anŏ ta anai. Ta hmâo bruă sang anŏ ƀu djơ̆ ôh mơ̆ng pơkŏn ñu arăng ƀu hmư̆ ôh ta anai hiăp ta iâu brơi anŭn lĕ. Arăng thâo anŭn tlah kơđi. Anŭn tơlơi arăng tlah kơđi ta anai yua ta pô ta iâu, sang anŏ ta pô. Dah kiăng tañ kiăng ta pô, ta pô mơak ta pô, arăng thâo anŭn tlah kơđi. Anai hơpŭ lŏn čar hmâo tlâo črăn ta mă bruă hiư̆m pă arăng thâo tlah kơđi, kơ bruă ñu kơnơ̆ng anai hmư̆, arăng hmư̆ anai pơjah đôč jing. Lĕ kiăng pơtlaih. Kah, arăng thâo kah ôh. Jing čô čô ƀu hmư̆ čô, čô ƀu hmư̆ čô. Jrai dơ̆ng Jrai mơ̆n. Yuan dơ̆ng Yuan mơ̆n. Hmâo dơ̆ng Hmâo, Đê dơ̆ng Đê mơ̆n. Ƀu kah dơ̆ng tơ ñu pô. Anai, Yuan ta thâo laih, Yuan lĕ bruă ñu, ƀu djơ̆ ƀu djơ̆ hăng ta ôh, brơi ta thâo pơñen anai mơ̆n wa. Anăm čruk čơlen ôh. Yuan lĕ bruă Yuan Bắc ñu. Yuan Hà Nội ñu, Yuan ƀu hmâo liên quan hăng ta ôh. Ta lĕ người dân tại chỗ, người dân bản địa lĕ ta. Ta hmâo kơ lŏn ala kring tih ƀôdah kring Yuan yua xâm lược xâm lăng kơ Trung Quốc ƀôdah Tây Bắc tih ôh, miền Bắc tih ôh. Ta lĕ jing người dân tại chỗ, người dân Tây Nguyên, Trung phần. Yua anŭn lŏn čar dah anet dah prŏng kual hơčô ta mơ̆n. Dah kơnap dah mdrŏng dah ƀun ăt lŏn ala ta pô, ta kiăng. Tơm pit ta pô. Tơlơi hơdip ta ih ƀuh. Tơlơi hơdip Yuan hăng ta lĕ ñu phara. Tơlơi hơdip kơ ta kơ thâo mă, hiư̆m pă čong jah ngă hma đôč. Ƀu thâo sĭ mlĕ, ƀu thâo kĕt tui mơ̆n pơjeh Yuan, ta kăn thâo tĕč dar lĕ. Samơ̆ tơlơi hơdip Yuan ih hơdip ih ƀuh, ană ƀôn sang ta anai ñu tŭ Yuan ñu thâo. Lăm hơtuh čô, tŭ Yuan anai hiư̆m pă, kơnơ̆ng klâo pă čô đôč ñu kơjăp. Ƀing Yuan ƀu thâo phô, ƀu thâo phi ƀơ̆ng anai kơjăp yơh pô. Pơ ƀing mơnuih thâo ƀuh biă anai hiư̆m pă, ñu hơdip hăng lĕ yŭng, ñu lăng ih ƀu thâo phi ƀơ̆ng ñu đuaĭ, ñu lăng ih hmâo pơdai sĭ ñu đuaĭ hĭ. Anŭn pơjeh Yuan. Yua kơ ñu ƀu tŭ ư ôh hơdip guah tlam kơnơ̆ng ngă hma. Yuan lĕ ñu ư hăng tơlơi sĭ mlĕ ñu. Tơlơi đuaĭ hyu tring dih, đuaĭ hyu tring anai. Anŭn Yuan, ƀu Yuan. Đa truh pơ châu Phi ñu nao mơ̆n. Trung Quốc ñu nao mơ̆n, Nhật Bản ñu nao mơ̆n, Hàn Quốc ñu nao mơ̆n. Čar Prăng ñu nao, tar ƀar ñu hyu abih pơjeh Yuan. Ƀu pơjeh Jrai ta thâo hyu mơ̆ng đưm hmâo. Phrâo anai đôč thâo anai hrăm hră. Đa anai hră Arab dih, đa anai mă bruă čar anai čar dih, đa anai mă bruă đôč anai hrăm hră hmâo ôh. Anai kiăng ta phrâo rơnŭk đảng cộng sản anai mơ̆n, ta thâo hyu. Đưm đă ta hlâo ơi yă ta thâo hyu. Ơi yă ta hyu kơnơ̆ng đưm đă đăm pô lŏ pơnah anai kơnơ̆ng ta hyu sĭ mlĕ. Drôm čan. Tring dih tring anai đôč, ƀu thâo anai sĭ ôh čar Kur čar dih anai dih. Ta thâo sĭ Kur čar mơ̆n, sĭ hăng tơlơi ta thâo juăt anai rai đôč. Ƀu djơ̆ hăng tui rơnŭk ta anai tui čih Yuan ôh. Yuan ñu nao tar ƀar anih ƀu. Anŭn tơlơi čih hăng tơlơi mơđung hăng tơlơi jơt lĕ anŭn brơi abih bang bruă. Brơi ană ƀôn sang sem lăng mơ̆ng anai ta čih iâu tlâo rơpŭt mơnuih kơ tơlơi mă bruă ƀôn sang Dêga ta, lĕ arăng dưm hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn, arăng tlah kơđi ñu iâu ba măt pŭt lơi. Anŭn ta thâo anŭn. Lĕ ta thâo hlơi pla bruă kơ ƀôn sang. Lĕ hlơi kiăng mă bruă kơ Yuan. Hlơi kiăng yua tơlơi đaŏ mơ̆ng anŭn ta ƀuh yơh. Hơnai ƀuh mơ̆n. Tơlơi đaŏ Yuan mơ̆ djă akŏ. Lĕ dơ̆ng tơlơi geh găl tơlơi mơnuih tơlơi phiăn mơnuih Yuan mơ̆ djă akŏ. Lĕ dơ̆ng tơlơi ly khai ăt Yuan mơ̆n trŭn akŏ, ih ƀuh mơ̆n. Samơ̆ yua hơget lĕ, ta ƀuh Yuan trŭn akŏ. Yua ta kiăng ly khai mơ̆n, ta nao mă prăk Yuan mơ̆n, tŏh pơ kơ ta, pơ ta prăk ta ƀu tơbiă ôh. Yuan hiư̆m pă ñu hmâo văn phòng, pơ čơrơ̆ng Jrai ta hiư̆m pă ƀu hmâo ôh văn phòng. Văn phòng ta hmâo kơnơ̆ng ta ñu ƀrang đôč. Pơ Yuan lĕ ñu tŏh prăk. Hmâo luật sư anai. Laih hmâo tơlơi phiăn anai, tŭ djuai mơnuih. Đa lĕ ƀuh mơi anai ka ƀu kiăng, alah ka ƀu kiăng, ka ƀu hmâo prăk ka anai dih. Pơ dŭm rơtuh thŭn, dŭm pluh thŭn pơpă ta nao. Ta hmâo. Prăk tuh ngă sang hmâo. Prăk blơi lŏn hmâo. Prăk tuh lĕ Việt Nam hmâo. Pơ prăk tuh kiăng ngă pul mă bruă ƀôn sang Dega ta hmâo. Samơ̆ kiăng kơ rơngiă đôč. Ƀu kiăng ôh ngă prăk. Yua dih, hơdip ta lăn ala ih khŏm hmâo prăk ih dưi ngă. Ih hmâo prăk ih dưi ngă ôh. Yua kơ tơlơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta tŭ čruk lăn nanao anai. Kơ prăk huĭ ƀơ̆ng kơ prăk mơ̆n. Ngă khua huĭ kơ đĭ pô mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Kơnuih ană ƀôn sang Dega ta tơdah ƀu thâo plih ôh. Ih lăng bĕ, ƀing thŭn tha anai. Ñu thâo ƀuh tơlơi rơngai ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơdah ñu plih pran jua ñu kơ thâo 100% či ƀuh tơlơi rơngai ƀơi anăp ta yơh. Yua kơ tơlơi, ƀing ñu thŭn tha hlâo laih. Yua tơ anŭn ñu hiăp lĕ ñu ƀu thâo plih ôh, rơnŭk ih ƀuh mơ̆ tơlơi ka ƀu lĕ djă điện thoại anai ka ƀu thâo tôm nŭm lĕ mơ̆n. Iâu anai ră mŭt grup kăn thâo lĕ mơ̆n. Arăng mơ̆n pơmŭt pơ kơ. Pơ ta thâo lĕ ană čô ñu, ñu pơtô pơkă ană čô ñu phrăm. Ñu pơthâo hiăp tơ mơ̆n, brơi ană čô ñu hiăp brơi, ñu pơthâo hră brơi ană čô ñu pơthâo brơi. Hơnai lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla tŭ pơ Mi thâo Mi, tŭ pơ Thái thâo Thái, tŭ Yuan thâo Thái, thâo Yuan. Djŏp anih. Anai yơh. Yua kơ ta ƀu, gŏp ta ƀu pơdjai, pơđĭ kơ ñu lĕ. Ta yua tơlơi hil, huĭ kơ pô dih hmâo prăk, huĭ kơ pô dih rơgơi, huĭ kơ pô dih thâo pơtrŭn ta kơ ta pô, pơngă ta kơ ta pô. Kơ tŭ yua kơ tơlơi anŭn. Anŭn mơi čang rơmang abih bang met wa khul ƀôn sang amăng thŭn 2026 anai. Arăng mă bruă brơi ta sa plih hĭ tơlơi pơmĭn kơ ta, brơi ta thâo pơra, mă bruă kơ ană ƀôn sang. Anăm pơmĭn ôh kiăng ngă, kiăng hĭ bruă kiăng ngă khua. Khua ană ƀiă ta ngă met wa ta tha laih. Brơi ta hmâo tơlơi rơngai, hơ̆k mơak ană tring, ană dăm, ană dra ta, laih ta pô. Brơi dŏ sang hăng tơlơi ngui ngor hơ̆k mơak đôč bĕ. Anăm pơmĭn kơ kơđi čar ôh. Laih dơ̆ng ta hmâo prăk, prăk quỹ, prăk kơt anai dih, prăk čut čur tơ ñu brơi ñu ngă bruă. Laih pơklaih kơ ană ƀôn sang ta kơ čang rơmang anai. Mông anai Jrai News brơi bơni abih bang met wa khul ƀôn sang khăp mơing mơnit mơi. Jưh hmâo 12 mơnit laih, hmâo mơnit.